você ama a verdade e a justiça. Por que os servos de Jeová amam o que é verdadeiro e justo? Jeová disse para seu povo amar a verdade. Zacarias 8:19. E Jesus falou para seus discípulos se empenharem pela justiça. Isso quer dizer que devemos ter um forte desejo de fazer o que é certo aos olhos de Deus. Você ama o que é verdadeiro e justo? Temos certeza que sim. Sem dúvida, você odeia a mentira e tudo o que é mal. Quem fala mentiras imita a personalidade de Satanás, o governante deste mundo. Um dos objetivos de Satanás é manchar o nome santo de Jeová. Desde a rebelião no Jardim do Éden, Satanás está espalhando mentiras sobre Deus. Ele tenta fazer as pessoas pensarem que Jeová é um governante egoísta, desonesto e que nega coisas boas aos humanos. Essas mentiras têm envenenado a mente e o coração de muitos. Quando uma pessoa escolhe não amar a verdade, Satanás pode influenciá-la a fazer todo tipo de coisas injustas e más. Jeová é o Deus da verdade, e de modo bondoso ele ensina a verdade a quem o ama. Salmo 31:5. Dessa forma, Jeová ajuda quem é sincero a não ser enganado pelas mentiras de Satanás.